Sea, bhur gcéad fáilte isteach tráthnóna go dtí Droichead Abhann Ó gCearna i gContae an Chláir don chéad bhabhta den iomáint fé 20 anseo i gCúige Mumhan. Tá sé ina thráthnóna álainn ar fad, 15 céim Celsius agus sinn ag teacht isteach. Tá clapsholas againn anseo tráthnóna, níl oiread agus leoithne na gaoithe agus tá slua mór millteach bailithe isteach anseo, an seastán geall le bheith lán thall agus slua mór daoine seasta ar an dá bhanc atá ar an dá thaobh díomsa anseo. Bhuel, tá deis againne súil a chaitheamh chun cinn ar na foirne a bheidh ag dul chun páirce anseo tráthnóna agus tosnóimid le foireann chontae an Chláir. Ochtar go deimhin ag dul chun páirce is a thosnaigh i gcluiche leathcheannais na Mumhan fé 20 anuraidh i gcoinne Chorcaí agus duine acu siúd an cúl báire Mark Sheedy. Beirt eile sa líne lánchúil, Eoin Gunning agus John Cahill atá mar chaptaen agus James Hegarty istigh sa líne leathchúil. Tá beirt chumasach i lár páirce don Chlár tráthnóna, Jamie Moylan ó Creatlach agus fear áitiúil ó Dhroichead Abhann Ó gCearna, sin é Matthew O'Halloran, agus tosaithe den chéad scoth. Beirt a bhí ann anuraidh, Ronan Kilroy agus Diarmuid Stritch, ach tá an ceathrar eile lán-ábalta freisin, Jack O'Neill, Fred Hegarty, Sean Boyce agus Michael Collins. Corcaigh agus seachtar ag dul chun páirce is a thosaigh i gcluiche ceannais na Mumhan anuraidh agus, bhuel, chailleadar an tráthnóna sin i gcoinne Thiobraid Árann ach iad ag teacht anso le foireann láidir tráthnóna. 2 athrú déanach díreach roimh an caitheamh isteach déanta ansan. Bhí scrúdú aclaíochta ar Peter O'Shea agus Ross Sullivan. Níl an bheirt acu siúd in iúl ar thosnú anso tráthnóna agus an bheirt atá ag teacht isteach, uimhir a 20 lár páirce John Murphy agus istigh sa chúinne, Uimhir a 23 Mark O'Brien go deimhin, beirt a bhí ar fhoireann mionúir Chorcaí anuraidh agus an glaoch chun tosnú anso tráthnóna faighte acu. Tá tosaithe den chéad scoth acu, leithéidí Ryan Deasy, Barry Walsh, Johnny Murphy agus Barry O'Flynn agus ba cheart go mbeadh taispeántas agus coimhlint maith ón dá thaobh anso tráthnóna. Sea go deimhin, seo an chéad deis ag na foirne seo casadh i gcoinnibh a chéile agus cluiche a imirt i gcomórtas na bliana seo. Go leor aicsin le teacht sna seachtainí beaga anuas agus an chéad chluiche, bhuel, thit sé sin amach aréir i Staid Semple i nDurlas agus bua b'fhéidir gan coinne ag Luimneach ar Thiobraid Árann, 2-13 i gcoinne 17 gcúilín agus, bhuel, cúl déanach ag Luimneach ag teacht ó Mark O'Brien sa chluiche sin a thug an bua dóibh agus, bhuel, Tiobraid Árann anois fé bhrú ach an dá phointe sraithe ag a tús ag Luimneach. Cé a bheidh ag ceiliúradh anso tráthnóna? Sin í an cheist mhór. Tá taithí an-mhaith ag na himreoirí seo ar a chéile, go leor acu ag imirt fé aois ins na mionúirí agus mar sin. Dar ndóigh, bhuaigh an Clár Craobh na Mionúr in 2023 agus Corcaigh in 2021, bhuadar ar Phort Láirge agus roinnt de na himreoirí sin fós páirteach anso tráthnóna. An réiteoir, tá sé amuigh i lár páirce, sin é fear Thiobraid Árann ó Fhánaithe na Sionainne, sin é Alan Tierney agus deis ag an dá thaobh focail dheireanacha a bheith acu le chéile agus na sluaite fós ag bailiú isteach anseo mar a deirimse na soilse lasta anseo ach tráthnóna álainn agus an pháirc agus an dromchla ar fheabhas ar fad rud atá déanta anuas tá sé ullamh agus réidh anseo. Bainisteoir an teacht aníos chugainn ansan sin é Terence Fahy i gceannas arís i mbliana agus tá bainisteoir nua ag Corcaigh i mbliana sin é Noel Furlong. Ar ndóigh bhí sé i gceannas ar an bhfoireann a bhuaigh Craobh Mionúir na hÉireann 2021. Agus taobh leis siúd mar roghnóirí tráthnóna tá Seán Guihan, Vincent Hurley, Tadhg Murphy agus Dónal Óg Cusack. Deis againn anois seasamh don amhrán náisiúnta anseo i nDroichead Abhann Ó gCearna. Sea, gach rud ullamh anseo i gContae an Chláir tráthnóna álainn ar fad agus an dá thaobh chun tús a chur lena bhfeachtas. Cuimhnigh an dá athrú déanach sin ar fhoireann Chorcaí mionúir na bliana seo caite, John Murphy istigh i lár páirce agus Mark O'Brien i measc na dtosaithe ag tosnú ón tús anseo agus an réiteoir, fear Thiobraid Árann anois. Geall le bheith réidh chun cúrsaí a thosnú anseo. Beidh solas éigint againn ar feadh tamaillín eile agus, bhuel, tá na tuilshoilse lasta, beidh sé ag teastáil ar baillín beag ach ag an staid seo, dóthain solais don chéad b'fhéidir deich, ceathrú uair a chloig. Dar ndóigh, na cloig le hathrú tráthnóna nó oíche Dé Sathairn agus beidh níos mó solais an tseachtain seo chugainn. Ach na súile ar fad ar an gcluiche anseo tráthnóna agus an dá thaobh ag iarraidh tús maith a chur lena bhfeachtas i gcomórtas na Mumhan. An fhoireann a chríochnóidh ar barr, raghaidh siad díreach dtí'n cluiche ceannais agus ansan an dá fhoireann taobh thiar, uimhir 2 agus 3, sa chluiche leathcheannais. Cé a bheidh ann ag deireadh na bliana? Sin í an cheist mhór. Céad seilbh ansan ag an gClár. Díreach thíos fúinn anseo, isteach dtí Jamie Mylan, fear áitiúil go maith ó Chreatlach, an camán curtha isteach ansan agus é sin curtha amach ag Ryan Deasy. Beidh an poc sleasa ag an deireadh ag an gClár agus Jack O'Neill ó Cluain Aodha Cuinse. Slua mór bailithe isteach anseo dtí Droichead Abhann Ó gCearna. Ceann seo, bhuel, tá leis an réiteoir. Léim sé in airde ag an spota ceart agus tá deis istigh ansan ag an gClár ar a gcéad scór, an ceann san ag dul isteach. Tá an maor sásta, Seán Boyce, leis an gcéad scór sa chéad nóiméad do chontae an Chláir. Agus, bhuel, tá siad dainséarach go cinnte i measc na dtosaithe. Scór maith ansan ag Boyce. Leis an poc amach is Corcaigh an chéad seilbh ansan. Tré Barry Walsh ó Cill Liath. Tríd go dtí Ryan Deasy. Deasy fé bhrú ag an deireadh, an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt agus seilbh ansan ag Ronan Kilroy ó Chumann na mBratach. Brú air siúd ach arís an réiteoir ag scaoileadh le cúrsaí ag an tús ansan. An Clár le seilbh, oibrithe tríd arís le luas agus deicheanna saortha leis an scór. Nó an pas díreach imithe ar strae. Bhí seans ansan ag an gClár ach an pas imithe ar strae orthu. Bhuel, goideadh thar n-ais ansan. Díograis san imirt ag an gClár. Seo chugainn anois James Hegarty ó Eidhneach Chill na Móna agus an pas ag an deireadh tríd go dtí Jack O'Neill. Deis ar an tarna scór don Chlár ag an deireadh ar thaobh na láimhe clé agus ar fóraoil. Ocras in imirt an Chláir ón tús anseo. Sin poc amach ag cúl báire Chorcaí, sin é Daniel O'Connell. Roinnt ainmneacha mór ó thaobh stair na tíre ar na foirne inniu. Daniel O'Connell sa chúl do Chorcaigh agus Michael Collins ag imirt ar an dtaobh eile den chlár. Tá deis ansan ag Corcaigh, Timmy Wilk ón Cóbh ach tá sé sin imithe ar chlé agus ar fóraoil. Corcaigh fós ag fanacht don chéad scór. Poc amach mear ansan ag Mark Sheedy. Arís fear áitiúil anso i nDroichead Abhann Ó gCearna. Léite go maith ansan ag Corcaigh. Pas dtí Daniel Murnane. Amach dtí'n cliathán. Anois Cillian O'Callaghan. Brú istigh ag iarraidh breith air ansan bhí Barry O'Flynn ach an cosantóir ag déanamh dóthain. É sin a bhrú chun tosaigh ag an deireadh. James Hegarty ag iarraidh breith ar an gceann san. Éiríonn leis Hegarty ag teacht amach. Clár le tús maith so. Tá an cúilín amháin cláraithe. B'fhéidir go bhfuil deis ansan. Michael Collins ó Chluain Lárach an ceann san seolta isteach agus tá sé sin ag an deireadh ar fóraoil. 2 cheann ar strae ansan ag an gClár. Ceann ar dheis agus ceann ar clé. Agus an dá thaobh fós ag socrú isteach san imirt. O'Connell arís. É sin ag Corcaigh agus deis dul ar an ionsaí. Obair mhaith á dhéanamh ansan ag Ryan Deasy. Beirt in aice leis, pas amach ansan dtí John Wigginton Barrett. Tá sé plúchta istigh ann, tarraingt á dhéanamh air agus fear Chumann Barra Naofa tar éis an buille saor a dh'fháilt ansan do Chorcaigh agus an chéad deis tráthnóna ar scór, seans na foirne a chothromú. Teacht trasna chun é a thógaint Barry Walsh ó Chill Liath. Seo deis éasca go maith, bhí sé ag cleachtadh roimh an cluiche ar an dtaobh eile den pháirc ach, bhuel, fear maith i mbun an chúraim, ceann san curtha isteach gan dearúd ar bith déanta ansan ag Barry Walsh agus na foirne cothrom i nDroichead Abhann Ó gCearna. Calaois ansan, díreach os comhair an réiteora. Cur isteach ar Jack O'Neill agus deis anois ar an dtaobh eile. Ag an gClár le buille saor éasca arís, ba dhóigh leat. Níl oiread agus leoithne gaoithe anso i nDroichead Abhann Ó gCearna. Na bratacha ar éigean atá siad ag luascadh thall tráthnóna álainn socair anso don iománaíocht agus deis anois ag Fred Hegarty. Slua mór bailithe isteach anseo tráthnóna. Anois fear Eidhneach Chill na Móna. Tógaint a chuid ama. Ceann san buailte go maith ag Fred Hegarty. Tá an cúilín aige. Clár in uachtar arís. Tá sin batáilte síos ar chuma éigin ach ag an deireadh Corcaigh chun tosaigh ansan. Cabhair ag teastáil ó Timmy Wilk. Ag an deireadh tá rogha imreoirí. Ní raibh Barry Walsh ullamh ach ar an tarna iarracht ansan d'éirigh leis é a smachtú an ceann san ag casadh. An cúl báire ag teacht amach mar Sheedy. Agus deis aige siúd na guaillí a oscailt agus an clár a chur ar an ionsaí arís. Jack O'Neill ag iarraidh breith air ansan. Isteach ansan chomh fada le Michael Collins. Spás ag Collins, deis féachaint in airde, an ceann san ag an deireadh ar fóraoil arís. Sin 3 cheann de seansanna ag tús na himeartha sa chéad 5 nóiméad ar strae ag an gClár. Beidh díomá orthu formhór na seilbhe acu ach ar chlár na scór níl eatarthu ach an bhearna is lú, 2 in aghaidh 1. Matthew Halloran ansan, arís fear áitiúil. Deireadh, Eoin McMahon. An taobh san. Luas go cinnte ag contae an Chláir. Seo chugainn Jack O'Neill arís. Díreach ar an taobh líne ach bhí sé fé bhrú. Go leor déanta ansan ag Cillian O'Callaghan. É a chur as riocht agus an ceathrú ceann ar fóraoil ag an gClár. Poc amach mear an turas seo ag O'Connell. Corcaigh ag iarraidh dul chun cinn a dhéanamh ach go dtí seo siad cosantóirí an Chláir atá in uachtar istigh ansan go cinnte. Agus sé nóiméad go leith caite calaois ansan agus deis ag an gClár dul ar an ionsaí arís. Anois fágann siad é sin fé James Hegarty. Smachta go hálainn istigh ansan. Fred Hegarty, cúilín ó bhuille saor aige. Pas isteach sa lár, bhuel, d'éirigh le Corcaigh camán a chur leis sin. Agus Ryan Deasy san áit ceart ag an deireadh anois. Deis glan ag Cillian O'Callaghan. Glanadh gan a bheith iontach agus díreach isteach dtí lámha Eoin McMahon agus deis anois ag teacht ó Ronan Kilroy. An Clár an ceann san ar fóraoil arís. Bhuel, míchruinneas ag cur isteach orthu ag an tús. 5 seans anois ar strae. Daniel O'Connell an-chleithireánach sa chúl go dtí seo. Taobh thall arís roghnaithe. Arís dtí Ronan Kilroy. Clár níos fearr ar an ionsaí ach níl siad ag críochnú na seansanna atá faighte go dtí seo. Deis b'fhéidir an turas seo. Ó, ana scil ansan ag Sean Boyce. Uillinn an-ghéar ach an ceann san oibrithe isteach. B'fhiú fanacht an ceann seo. Scil den scoth ansan ag Sean Boyce. Cúilín maith agus an Clár gafa 3 in aghaidh 1 chun tosaigh. Eitleán ag tuirlingt ins an Sionainn, mar a chímid, ceann Aer Lingus ansan. Ní i bhfad uainn atáimid anso ach na súile ar fad ar an iománaíocht. Corcaigh sa tóir ar scór calaois gan cheist ansan ar Ben Walsh agus beidh deis éasca go maith ar ag Barry Walsh anois an bhearna is lú a chur idir na foirne uair amháin eile. Céad ceann aige ón spota céanna gabh leis an ceann seo treoir isteach gan dearúd ar bith ansan ar fear Chill Aodha agus ciallaíonn sé sin anois nach bhfuil eatarthu ach an bhearna is lú babhta amháin eile. Seo arís ag Jack O'Neill. Go leor seilbh aige féin agus Ronan Kilroy sa chéad cúpla nóiméad anseo. Féach an luas atá ansan. Gearrtha tríd ansan tá Diarmuid Stritch. Fear Chluain Labhra, tá spás anseo ag an Clár an pas beagáinín iomarca. B'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh. Neadaithe sa líontán ag Sean Boyce. Diarmuid Stritch a dhein an ruathar isteach. Pas amach dtí Sean Boyce. Bhí obair le déanamh aige dála an scéil ach ag an deireadh, críochnaithe go snasta. Sin cúl agus dhá chúilín anois. ag Boyce agus tús maith ag an gClár. Anois freagra ag teastáil ó Chorcaigh. An Clár ag tosnú níos fearr agus cuimhnigh cúlseans curtha ar strae chomh maith acu. Calaois ansan agus Jack nó Ronan Kilroy sínte ansan. Cúl maith ansan ag an gClár agus an bainisteoir thíos fúm ansan, sin é Terence Fahy, breá sásta leis an ocras atá le feiscint. Cárta ansan chomh maith ag Corcaigh. John Wigginton Barrett isteach i leabhar an réiteora agus cárta buí aige siúd ach scór cinniúnach ansan leis an gcúl. Sin ceann san bheith tógtha ag Eoin McMahon. Ní McMahon ach James Hegarty arís. Faid aige. Tarlaíonn istigh ansan, caithfidh Corcaigh a bheith aireach. Ag deireadh thar n-ais an cúl báire agus Daniel O'Connell. Anois deis ag Corcaigh. Fé bhrú ansan a bhí John Wigginton Barrett. An ceann san ag taisteal sárchúilín ag an leath-thosaí láir. Bhí sé cárta buí díreach nóiméad ó shin ach maithfidh siad é leis an scór sin. Arís an Clár ag teacht le tonnta buí agus dúghorma. Ceann san beagáinín iomarcach ach seilbh coimeádta ansan ag Jack O'Neill. Isteach sa lár ag an deireadh, brú ansan ar Corcaigh. Iarraidh é smachtú ag an deireadh déanta go maith ansan ag mionúr na bliana seo caite John Murphy. Agus Corcaigh ag teacht arís. Cúl glan eatarthu. Deis eile ansan. Tá sé sin treoraithe thar an trasnán. Breab na súl, 2 cheann mear ag Corcaigh. Eitleán eile ag teacht isteach. Tá Aerfort na Sionainne gnóthach go maith agus, bhuel, ar chlár na scór tá sé gnóthach freisin. 1-3 le 4 chúilín agus is maith é sin do Chorcaigh. Beidh siad breá sásta 2 chúilín a aimsiú. Agus ciallaíonn sé sin anois go bhfuil an bhearna thar n-ais dtí 2 chúilín. Calaois i bhfabhar Chorcaí. Mark O'Brien leis an scór deireanach sin do Chorcaigh. Glaoch isteach ón tús mar raibh teip ar scrúdú aclaíochta ag Ross O'Sullivan. Cúl báire tagtha amach chun an ceann san a thógaint, sin é Daniel O'Connell. Tá buille maith ag an bhfear chéanna, beidh sé ag iarraidh an ceann san a chur isteach ar a laghad imeall na cearnóige, nó thar an trasnán más féidir. Seo chugainn O'Connell. Ceann san ag taisteal istigh san áit chontúirteach ach tá sé istigh sa chearnóg. Lámh in airde ar aon chuma ag Mark Sheedy agus buille saor amach ag teacht don Chlár. Dosaen nóiméad go leith caite anseo. Cluiche réasúnta maith. Clár níos fearr go dtí seo ach go leor leor ama fós le dul. Cóngarach don líne ach díreach coimeádta laistigh ansan ag Seán Boyce. An-imirt aige siúd, 1-2 go dtí seo. Cur chuige ag an gClár go maith. Pasanna cliste. T-aon locht b'fhéidir ná an míchruinneas. Spás ansan ag Eoin McMahon. Féach an spás os a chomhair. Ceist anso fé chosaint Chorcaí. McMahon thar an trasnán. Fear Naomh Sheosamh, Dubhshraith Ghort Lomáin. Agus an bhearna thar n-ais dtí cúl arís. Poc amach le teacht ag O'Connell. Triail ceann gairid go maith. Arís an Clár chun tosaigh tré Matthew O'Halloran. Fé bhrú, beirt sa tóir air ansan ach céimeanna sa mbreis. Deir an réiteoir Alan Tierney agus an ceart ansan aige buille saor le teacht do Chorcaigh. Barry Walsh ag dul trasna agus tá sé seo beagáinín níos faide ón dá cheann deireanach. Ach na coinníollacha go maith anseo tráthnóna. Spéir álainn dearg ag féachaint amach i dtreo na Sionainne agus fós deas te teolaí don am seo den bhliain. Deis ag Barry Walsh an tríú cúilín a aimsiú dó féin. Ceann san ag taisteal, tá an maor ag dul díreach don bhrat. Ceann maith eile, 2 chúilín eatarthu arís. Ceann san buailte go maith ag Corcaigh. Ag an deireadh, sleamhnaithe amach ansan chomh fada le John Murphy fé bhrú. Clár go maith leis na scileanna sin, blocáil agus ag an deireadh, éirigh leo an ceann san a dhul thar n-ais. Amach go dtí Ronan Kilroy le deicheanna is oibrithe isteach ansan ach bhí cur isteach shíl mise ar an tosaí agus Corcaigh agus na cosantóirí ábalta teacht amach. Sé Ryan Deasy ag úsáid leithead na páirce anso. Deir an cosantóir ag déanamh dóthain istigh ansan, sin é Eoin Gunning fé bhrú, a deir an réiteoir agus an buille saor meallta ansan aige. Cúl báire ag smaoineamh teacht amach ag an deireadh is go bhfágfaidh siad fé James Hegarty. Cluiche cóngarach go maith, caighdeán maith go dtí seo. Thóg sé tamaillín don cluiche socrú i Staid Semple aréir. Tá an ceann seo ar chaighdeán níos airde go dtí seo, deinimse amach. Agus an Clár níos fearr, an ceann seo maol isteach sa chúinne. Ag iarraidh Seán Boyce a aimsiú, sin é an fear contúirteach ach léite go maith ag an gcosantóir istigh. Agus deis anois ag Corcaigh tré Ronan Deasy. Féach an spás ansan ag James Hegarty. Clár ag teacht arís. Luas fén gcluiche go cinnte. Á, sárbhlocáil déanta ansan ag Corcaigh. Ach ar an tarna iarracht an Clár teacht. Spás ag Jamie Moylan. Calaois ansan, gan cheist. Sé Eoin Ginnane atá ciontach. Agus ag an deireadh, réiteoir díreach chun nóta a thógaint den eachtra. Agus buille saor le teacht don Chlár. Fred Hegarty, teacht trasna, níl deitheanas ná deabhadh rómhór air. Cúilín amháin go dtí seo ó bhuille saor. Díreach os cionn leath slí tríd an chéad leath, cluiche atá taitneamhach. Clár beagáinín níos fearr, 5 seans ar strae acu chomh maith. Arís, tógann sé a chuid ama, bíonn sé ag féachaint ar na pollaí agus ag meas agus ag tomhas cúrsaí. Ardaithe go maith ag Fred Hegarty, bhfuil cruinneas aige? Tá go deimhin! An maor dulta díreach don bhrat an soicind a bhuail sé an ceann san. Tarna cúilín ag Hegarty agus cúl glan eatarthu arís. Corcaigh ag teacht an buntáiste seo tabhartha ag an réiteoir. Ach tháinig aon bhuntáiste agus ag an deireadh ceart ansan ag Alan Tierney. Ceann san ag glaoch thar n-ais agus beidh seans éasca dhéarfá ag Barry Walsh. Seo b'fhéidir an ceann is fusa atá ag Walsh go dtí seo tráthnóna. 3 chúilín aimsithe ó bhuillí saora, deis ar an gceathrú ceann gan dearúd ar bith, díreach thar an trasnán. 2 chúilín eatarthu arís. Dá thaobh an-chóngarach lena chéile i ndáiríre. Seachas an cúl luath sin b'fhéidir ag Seán Boyce, an iarracht ar fad. Corcaigh breá sásta. Leis an gcúl-líne atá tar éis an cúl sin a fhreagairt. Clibirt imreoirí ansan agus b'fhéidir go lorgóidh an réiteoir an sliotar. Thar an líne ag an deireadh agus an poc sleasa ag teacht do Chorcaigh. Ansan ag an deireadh, gan a bheith iontach ach réiteoir ag dul isteach arís, tarraingt trasna ansan a deir sé. Alan Tierney ó Fhánaithe na Sionainne. B'fhéidir go lorgódh sé an sliotar, b'fhéidir go labhródh sé le duine éigin, beidh le feiscint. Just a public announcement for your attention, the toilets at the back of the stand are out of order. So we'd ask that anybody at half time use the stand, the toilets in the hall just to the right of the coffee shop as you would have been coming in. We'll have some stewards there, so at half time or from now on, the toilets in the hall are the only ones for use. Thank you. Sea, fógra ansan na leithrisí as ord san seastán. Ach tá plean B acu mar is ceart. Tá deis anois ag an gClár an ceann san le teacht. Ó bhuille saor, bhí tarraingt trasna ansan go cinnte. Fred Hegarty leis an gceann san. Tá 2 chúilín ó bhuillí saora aige. Deis arís, an bhearna curtha thar n-ais dtí cúl. Mar a chíonn tú, tógann sé a chuid ama. Bíonn cur chuige aige roimh gach buille saor. Seo an ceann is deacra go dtí seo, ach ní deacair do Hegarty. Tríú cúilín aige siúd. Bhearna thar n-ais dtí an cúl sin arís. 4 scór deireanach ag teacht ó bhuillí saora, 2 ceann ag an gClár, 2 ceann ag Corcaigh agus fé bhrú ansan atá an cúl báire. Bhí tarraingt, ó, ag an deireadh. Réiteoir ag rá go raibh céimeanna sa mbreis tógtha. ag Daniel O'Connell. Ní thaitníonn sé sin le muintir Chorcaí thíos fúm. Ach deis an-éasca ar fad ar fad anois ag an gClár. Agus beagán de chaint thar n-ais chomh maith, a chiallaíonn go bhfuil an ceann seo bogaithe díreach isteach os comhair an chúil agus seans anois ag Hegarty. Sí an cheist an cúilín a thógaint ná an cúl a thriail. Go leor leor ama le dul ach, bhuel, thabharfadh an tarna cúl dóibh misneach. Tá 3 chúilín go dtí seo ag Hegarty agus déanaim amach go mbeidh sé breá sásta an ceann san a threorú thar an trasnán. Bhuel, tógaint a chuid ama, sea, is dóigh liom cúilín a theastaíonn. Tá an sliotar sin imithe thar an eangach, thar na carranna, thar an carrchlós, thar na tithe ba dhóigh liom ag an staid seo agus ag tuirlingt áit éigint ar chúl. 4 chúilín eatarthu arís, an ceathrú ceann ag Hegarty. Cúl agus 7 gcúilín ag an gClár, 6 chúilín ag Corcaigh. Arís clibirt thall ansan gar don líne. Agus poc sleasa ag an deireadh, i bhfabhar an Chláir. Ceann san goidte thar n-ais ag Corcaigh, déanta go maith ansan ag Mark O'Brien. Ach beidh poc sleasa eile ag an gClár agus an tarna seans le teacht dóibh. Réiteoir ag impí ar na leaids bogadh siar beagáinín agus deis a thabhairt dóibh. An ceann san gan a bheith thar moladh beirte, beidh poc sleasa ag Corcaigh. Más ea, caighdeán na bpocanna sleasa gan a bheith iontach. Tá sé Corcaigh. B'fhéidir go n-athróidh siad san cúrsaí agus ceann a chur thar an trasnán. Tá sé sin níos fearr ná an dá cheann deireanach. Ach ag an deireadh cosaint ana mhaith á dhéanamh ansan ag an gClár agus ag Joe Casey. Ó tarraingt ar gheansaí Diarmuid Stritch ansan, fear Chluain Labhra, cruthaigh sé an chéad chúl dóibh ag dul ar ruathar maith ansan, deacrachtaí ag an Chlár é a smachtú, spás ansan ag an lántosaí agus sárchúilín ag Stritch. Tosaithe thar a bheith bríomhar ag an gClár anso tráthnóna agus 5 chúilín anois eatarthu. 3 scór as a chéile ag an gClár. Agus poc sleasa ag teacht anois do Chorcaigh. Bainisteoir an Chláir, Terence Fahy thíos ansan ag liúirigh isteach na dtreoracha. Beidh sé sásta leis an taispeántas go dtí seo. Anois é Ben Walsh ó Chill Ia a thógfaidh an buille sleasa seo. Clár tar éis socrú níos fearr go cinnte. Anois seo chugainn Ben Walsh. Ardaithe go maith, ceann contúirteach imithe isteach ansan. Ó McMahon, dul síos ar an gceann san. Deacrachtaí ag an dá thaobh an sliotar a bhainistiú istigh ag an deireadh amach. Beidh buille 5 mhéadar go 60 ag Corcaigh agus ag Barry Walsh. Agus deis an bhearna sin a dhúnadh isteach písín. Anois Barry Walsh agus 4 chúilín ó bhuillí saora go dtí seo. Deis anois leis an mbuille 5 mhéadar go 60 ach beidh sé dóchasach go maith gur féidir an ceann san a threorú thar an trasnán agus an bhearna a dhúnadh isteach dtí 4 chúilín. Coinníollacha foirfe, níl aon ghaoth anseo ag taobhú le ceachtar de na foirne. Tráthnóna álainn. Deis anois ag Barry Walsh. San ardaithe go maith ag Walsh, ag casadh ach ag an deireadh, díreach laistigh den cuaille. Cúigiú ceann aige siúd tráthnóna. Bheadh an luas ansan ag an gClár leis an bpoc amach. Réiteoir ag tabhairt buntáiste, cur isteach ansan. Agus beidh buille saor eile ag Fred Hegarty. Leis an cluiche saghas ag stadadh agus ag tosnú agus ag stadadh agus ag tosnú, níl an rithim céanna b'fhéidir is a bhí ag an tús ach go dtí seo an Clár sásta ó thaobh clár na scór agus deis an farasbarr sin a shíneadh amach arís. Tá 5 chúilín aimsithe ag Barry Walsh do Chorcaigh, deis anois ag Fred Hegarty cúigiú ceann a aimsiú dó féin. thomhas gach aon rud ansan sula mbuailfidh sé an ceann san. Fred Hegarty an ceann san ag an deireadh. Sea, tá na maoir sásta, é thar a bheith cruinn. Gach rud buailte go dtí seo thar an trasnán ag Hegarty. Deis anois ag Corcaigh. Seans ar chúl an ceann san imithe isteach agus isteach sa líontán ag John Wigginton Barrett. Fuair sé cúilín níos luaithe, cúl maith ansan agus i bpreab na súl an bhearna thar n-ais dtí 2 chúilín. Sár-chúl ansan ag an leath-thosaí láir. Sin 1-1 anois aige. Arís an Clár fágtha beagáinín oscailte ansan. Scór maith. Anois tabharfaidh sé sin misneach do Chorcaigh díreach roimh leath am. Clár ag iarraidh breith ar an gceann san ach ní éiríonn leo. Corcaigh sásta anois an cúl sin a bheith acu. Luaigh go bhfuil céimeanna sa mbreis ansan ach an réiteoir sásta ligint don imirt dul ar aghaidh. An Clár anois ag teacht. B'fhéidir go bhfuil deis anseo ar chúl. Sárphas le imreoirí laistigh. An pas gan a bheith iontach. B'fhéidir go bhfuil deis ansan ag Michael Collins fé bhrú. Michael Collins! Ó! An ceann san imithe ar clé! Ar clé! D'éirigh le Corcaigh cur isteach éigin a dhéanamh ansan ar Michael Collins. An ceann san imithe. Bhuel, ag an deireadh tá an maor ag rá buille 5 mhéadar go 60. Bhí an t-ádh leis féin nár bhfuair sé buille ansan ach deis ghlórmhar ansan ag Michael Collins. Thóg sé soicind nó dhó air an sliotar a bhainistiú ach ag an deireadh urchar ach ag an deireadh imithe amach de chamán Chorcaí ansan agus buille 5 mhéadar go 60 le teacht. Cúl agus 9 gcúilín i gcoinne 1, 7. 3 nóiméad go leith fágtha anso. Paiste maith imeartha ansan ach arís taispeánann sin cumas ag an gClár briseadh tríd. Cúl maith roimhe sin ag John Wigginton Barrett. Fred Hegarty, 5 chúilín go dtí seo. Deis ar an séú ceann, tá siad ag brath air. Ach an-chruinneas ins an fear céanna anso tráthnóna. Ceann san díreach i lár páirce, oibrithe isteach agus, bhuel, an ceann san ar fóraoil aige. Sin an chéad cheann atá caillte ag Hegarty. Fanann an bhearna ag 2 chúilín. Poc amach sin gan a bheith iontach agus díreach isteach dtí lámha Ronan Kilroy. Seo chugainn an Clár arís. Deacrachtaí ansan ag Corcaigh é a chlúdach agus a stopadh agus tá an ceann san níos fearr. Scór maith ag Ronan Kilroy. Cúl arís eatarthu. Imirt atá ag ceann ceann na páirce agus an dá thaobh an-iomaíoch ar fad. Agus iad ag iarraidh an dá phointe a bhreith leo anso tráthnóna. Go háirithe tús maith a chur leis an bhfeachtas. Deis anois ag Corcaigh. Barry Walsh, na cúilíní go dtí seo ó bhuillí saora agus buille 5 mhéadar go 60. Ceann ón imirt anois aige. An séú ceann ag Barry Walsh agus iad ag freagairt go maith a chéile anseo. 2 chúilín arís eatarthu. Ceann san i bhfabhar an Chláir. 2 nóiméad den am fágtha anseo. Níl aon chomhartha feicthe fós ó thaobh am cúitimh gortaithe. Deis anois ag James Hegarty. Tráthnóna álainn anseo i nDroichead Abhann Ó gCearna. Slua mór bailithe isteach agus cluiche maith iománaíochta go dtí seo. Deis anois ag Hegarty. Iarracht ann ach an ceann san ag casadh agus ag an deireadh ar dheis an seachtú iarracht atá imithe ar strae ansan ag an gClár. Ceann gairid ag Corcaigh dtí Denis Cashman, sin é captaen na foirne, Fhánaithe na Bríde. Teacht isteach ón gClár agus ag an deireadh, smacht ag Ronan Kilroy. Tosaithe ag oibriú níos fearr don Chlár go dtí seo. Pas sin gan a bheith iontach. Ach oibríonn amach ag an deireadh. Dermot Stritch, fuair sé cúilín maith níos luaithe, an ceann san ag taisteal! An tarna cúilín ag an lántosaí, fear Chluain Lárach, dainséarach nuair a bhíonn seilbh aige. Agus cúl glan eatarthu arís. Nóiméad amháin d'am cúitimh gortaithe ag deireadh an chéad leath. Tá díreach fógartha thíos fúinne agus cur isteach ansan ach ag an deireadh an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt. Lánchúlaí an Chláir, Fionán Treacy. Ag iarraidh breith ar an gceann san, tá camán ard ansan ach ag an deireadh déanta go maith ag an gClár. Féach air sin ag dul ar ruathar Jamie Moylan ó Chreatlach an seilbh coimeádta blocáil maith déanta ansan ag Corcaigh agus Barry Walsh ag dul thar n-ais ansan ag cabhrú. Walsh ar an tarna iarracht. Ó, ana thaispeántas ó Walsh go dtí seo. Féach air sin, triúr, ceathrar sa tóir air ach an pas ag an deireadh ag dul thar n-ais i bhfabhar an Chláir agus calaois eile a deir an réiteoir agus tá sump sa droim faighte ansan ag Diarmuid Stritch agus anois in adharca a chéile atá siad ag teacht te teasaí amuigh ar an bpáirc ach is dóigh liomsa de chiotraí níos mó ná aon rud a fuair Stritch an buille sin. Beidh le feiscint céard a chonaic an maor. Ní dóigh liom go raibh radharc rómhaith ag an réiteoir air ach tá Stritch sínte ansan. Agus an réiteoir ag dul chun labhairt leis an maor atá aige thíos, táimid os cionn an 30 nóiméad ansan, fógraíodh nóiméad ach déanaimse amach go mbeidh tamaillín eile fós le dul de bharr an stad anseo. Fuair Diarmuid Stritch buille san droim ansan. Agus an réiteoir tar éis an leabhairín dubh a tharraingt amach a chiallaíonn go mbeidh cárta, ba dhóigh liom, ag teacht. Beidh buille saor mar thoradh ag an gClár ach sin cheist, an mbeidh cárta le bronnadh ar imreoir Chorcaí? Is dóigh liom go mbeidh. Tá siad i mbun cainte ansan, tá na mics agus na ceangailtí leis na maoir ar an dtaobh sa chúl agus mar sin. N'fheadar an raibh radharc maith, bhuel tá sé ag lorg duine éicint ansan. Cé tá sé ag glaoch trasna? Bhuel, fear Chorcaí glaoite trasna ansan. An mbeidh cárta buí ag teacht ansan. Tá sé ag glaoch fear an Chláir trasna chuige chomh maith. An bheirt acu in adharca a chéile ansan tar éis gur séideadh an fheadóg agus an bheirt acu imithe isteach i leabhar an réiteora. Daniel Murnane do Chorcaigh agus i gceann soicind fear an Chláir. Uimhir 11, sin é Jack O'Neill. Más ea, dhá chárta buí. Níl aon bhuille saor, tá ceann anois meallta ag Corcaigh agus deir an clog go bhfuilimid, bhuel, táimid go maith os cionn an nóiméad a bhí fógartha ach bhí stad ansin. Beidh imirt amháin eile ba dhóigh liom ag Corcaigh agus seans scór a aimsiú b'fhéidir. Cúl idir na foirne ansan, tháinig dhá chúl sa chéad leath. Seán Boyce don Chlár agus ansan John Wigginton Barrett do Chorcaigh. Na Cláirínigh fós cúl glan chun tosaigh. Seo an aicsean deiridh a chímid ins an chéad leath anseo. Daniel O'Connell. Tá sé ag iarraidh an ceann san a chur isteach dtí imeall na cearnóige. Buille maith ag O'Connell. Ceann san ag taisteal léi agus fós ag taisteal ach ag an deireadh, rud nach raibh uaidh, imithe ar fóraoil. Níl ann ach an tarna ceann ar strae ag Corcaigh, seachtar ar fóraoil ag an gClár ach an fheadóg leath-ama séidte ansan ag an réiteoir Alan Tierney. Cluiche taitneamhach, cluiche maith agus idir na foirne ag an mbriseadh tá an Clár cúl chun tosaigh. An scór leath-ama anseo i nDroichead Abhann Ó gCearnaigh. Cúl agus 11 chúilín ag an gClár, cúl agus 8 gcúilín ag Corcaigh. Fanaigí linn, buaicphointí an chéad leath ag teacht agus aicsean uile an tarna leath gan mhoill. In airde ag an spota ceart agus tá deis istigh ansan ag an gClár ar a gcéad scór, an ceann san ag dul isteach. Tá an maor sásta, Seán Boyce leis an gcéad scór go dtí seo. Deis b'fhéidir an turas seo. Ó, ana scil ansan ag Seán Boyce. Uillinn ana-ghéar ach an ceann san oibrithe isteach. B'fhiú fanacht an ceann seo. Seán san. Gearrtha tríd ansan tá Diarmuid Stritch. Fear Chluain Labhra. Tá spás anso ag an Clár an pas beagáinín iomarcach. B'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh. Neadaithe sa líontán ag Seán Boyce. Anois deis ag Corcaigh. Fé bhrú ansan a bhí John Wigginton Barrett. An ceann san ag taisteal. Sárchúilín ag an leath-thosaí láir. Cúl glan eatarthu. Deis eile ansan. Tá sé sin treoraithe thar an trasnán. Brabúsúil. T-aon locht b'fhéidir ná an míchruinneas. Spás ansan ag Eoin McMahon. Féach an spás os a chomhair. Ceist anso fé chosaint Chorcaí. McMahon thar an trasnán. Ó tarraingt ar gheansaí Diarmuid Stritch ansan, fear Chluain Labhra, chruthaigh sé an chéad chúl dóibh ag dul ar ruathar maith ansan, deacrachtaí ag an Clár é a smachtú, spás ansan ag an lántosaí agus sárchúilín ag Stritch. Deis anois ag Corcaigh, seans ar chúl an ceann san oibrithe isteach agus isteach sa líontán ag John. Cur leis an bhfeachtas, deis anois ag Corcaigh. Barry Walsh, na cúilíní go dtí seo ó bhuillí saora agus buille 5 mhéadar go 60, ceann ón imirt anois aige. Amach ag an deireadh. Diarmuid Stritch, fuair sé cúilín maith níos luaithe, an ceann san ag taisteal, an tarna cúilín ag an lántosaí. Fear Chluain Lárach. Ais amuigh ar an bpáirc, an Clár díreach amach rompu. Níl eatarthu anseo ag an mbriseadh ach 3 chúilín ach an Clár ag féachaint beagáinín níos géire agus chomh maith leis sin 7 gceann de seansanna caillte acu ins an chéad leath chomh maith gan ach 2 ceann imithe ar strae ag Corcaigh. Cúl an taobh faighte agus an dá thaobh anois ag iarraidh tús maith a chur lena bhfeachtas. Réiteoir amuigh ansan, sin é Alan Tierney. Geall ar éigean cúrsaí a thosnú ach fanfaidh sé go dtí go mbeidh lucht bainistíochta agus lucht tacaíochta Chorcaí tar éis taisteal na páirce ansan isteach go dtí an dugout thíos fúinne. Agus ansan tá sé an slite isteach don tarna leath ansan. Chéad bhabhta go deimhin anso i nDroichead Abhann Ó gCearna. Tá slua mór bailithe isteach ansan. Deis ag na buachaillí agus cailíní óga dul amach ag imirt ag an mbriseadh. Agus coinneoidh siad ar sin, Terence Fahy ag teacht trasna ansan díreach thíos fúinne. Beidh sé sásta leis an taispeántas go dtí seo ach tuigfidh sé go maith go bhfuil leathuair a chloig tábhachtach le dul ansan anois. Céad seilbh ansan ag an gClár ón gcaitheamh isteach. Luas díreach tríd an lár arís mar atá déanta sa chéad leath. Pas isteach anso dtí Michael Collins. Ó, calaois, shíl mise ansan. Ach ní aontaíonn an réiteoir Alan Tierney agus ag an deireadh Corcaigh ag teacht amach tré John Murphy. Ar ais don cúl báire Daniel O'Connell. Deis aige siúd anois modh na himeartha a dh'athrú dtí'n taobh thall. Ag iarraidh teacht amach ansan tá Corcaigh, tá an clapsholas a bhí againn imithe ar fad agus dorchadas mórthimpeall seachas amuigh ar an bpáirc ansan. Calaois feicthe ag an réiteoir, beidh buille saor ag Fred Hegarty agus seans ag an Clár ag tús an dara leatha. Sé chúilín sa chéad leath ag Hegarty. Tugann siad ceann mear go dtí é ach ní oibreoidh sé sin amach. Tinreamh anseo, 2,300 agus a 58, is maith é sin. Slua deas ar thráthnóna deas don iománaíocht. Agus bhuel, táimid fós ag fanacht ar scór ón mbriseadh. Buille saor anois ag Corcaigh agus Daniel O'Connell ag teacht amach chun an ceann san a thógaint. Cuimhnigh an tseachtain seo chugainn, bhuel, beidh Contae an Chláir le Port Láirge thíos i nDún Garbhán agus Corcaigh sa mbaile i bPáirc Uí Chaoimh i gcoinne Thiobraid Árann. Dar ndóigh na Tiobradaigh a chaill aréir i gcoinne Luimnigh, 2-13 le 0-17. Beidh siad san fé bhrú. O'Connell anois ag iarraidh an ceann san a chur isteach dtí imeall na cearnóige. Fós ag taisteal, ag taisteal agus ag an deireadh smacht istigh ag Corcaigh, bhfuil calaois ansan, clibirt imreoirí, deacrachtaí ag éinne breith ar an gceann san ach ag an deireadh, dóthain déanta ag an gClár agus deis teacht amach tré Matthew O'Halloran. Fé bhrú, glanta go snasta ag an deireadh ach thar an líne ach calaois roimhe sin feicthe ag an réiteoir, buntáiste ag an gClár. Dá thaobh, bhuel, níor dheineadar aon athrú ag an mbriseadh. Painéal láidir ag an dá thaobh anseo tráthnóna. Buille saor ag teacht don Chlár. Anois ag iarraidh breith air bhí Diarmuid Stris. Ag an deireadh léite go maith ag Corcaigh agus deis teacht amach ansan tré Daniel Murnane. Dá thaobh ag iarraidh socrú isteach sa tarna leath, an ceann san thar an líne. Poc sleasa ag an gClár. Agus iad ag cuimhneamh ar é a thógaint go mear. Déanta ansan. Isteach chomh fada Jack O'Neill, an pas tugtha uaidh. Seans ar scór arís, an ceann san ag taisteal ach iarracht Ronan Kilroy ar fóraoil an t-ochtú ceann anois ar strae ag an gClár. B'fhéidir go mbeidís san costasach sula mbeidh an tráthnóna istigh ansan. Droichead Abhann Ó gCearna. Ó, sárghabháil ansan ag an gClár agus ag Fionán Treacy ach an réiteoir a rá ag an deireadh. Choimeád sé an sliotar rófhada agus deis anois más ea ag Barry Walsh. Sé chúilín sa chéad leath ag Barry Walsh, ceann amháin ag teacht ón imirt oscailte agus na cinn eile, buillí saora agus buille cúl b'fhéidir go 60. Seo an chéad deis anois ins an tarna leath. Ceann san ag casadh agus ag an deireadh thar an trasnán an seachtú scór más ea ag Barry Walsh. Agus an chéad ceann sa tarna leath ag Corcaigh. Dá chúilín eatarthu. Anois briseadh i bhfabhar an Chláir arís. Scaoilte tríd agus oscailtí ansan Jamie Moylan. Fós ag dul. Deis anseo ag an gClár. Moylan! Ó, ag an deireadh! Ar dheis agus ar fóraoil. Cúl a bhí ar intinn aige ach ag an deireadh an-bhuille. Ach ar strae agus seans eile ansan imithe ar an gClár. Naoi seans anois caillte. Poc amach ag Daniel O'Connell. Ag an dá thaobh sin a bhogadh. Dul ó dhuine go duine ag deireadh tá sé ina lámh ag Daniel Murnane. Brú ansan ar an réiteoir ag ligint don imirt forbairt go nádúrtha ach ag an deireadh, buille saor ag an gClár agus cheana féin Fred Hegarty ag dul trasna chun an ceann san a thógaint. Sea, fear Eidhneach Chill na Móna tar éis aistear fada go maith a dhéanamh amach don cheann seo. 5 chúilín ó bhuillí saora sa chéad leath ag Hegarty agus tástáil anois air leis an gceann san. Péire eatarthu ansan. 5 nóiméad go leith caite sa tarna leath. Chéad seans ag an gClár ar scór. Ar an dtaobhlíne atá Hegarty. Díreach i lár páirce. Ceann deacair. Ceann san ag taisteal ach ar dheis is ar fóraoil. Sin 10 gceann de seansanna atá caillte ag an gClár. Tá siad cinnte in uachtar ó thaobh seilbhe de ach ar chlár na scóranna leatar ach dhá chúilín agus bearna an-bheag é sin i gcluiche iománaíochta. Corcaigh ag teacht, ag cur isteach ansan cinnte. Buille saor calaois déanta ar Denis Cashman, captaen, bhí sé ann anuraidh chomh maith. Dar ndóigh siad na Tiobradaigh a bhuaigh craobh na Mumhan fé 20 anuraidh. Agus an ceann is fearr acu ar Chorcaigh. Cúl agus 19 gcúilín i gcoinne cúilín agus 20. Athrú anois le bheith déanta ar fhoireann Chorcaí, uimhir 21 sin Zach Biggane ó Ráth Luirc ag teacht isteach anois nuair a bheidh an chéad bhriseadh eile san imirt. An Clár ag teacht arís tré Jack O'Neill. Ceann maith oibre isteach ag O'Neill. Ag iarraidh breith ansan tá Dermot Stritch. Smacht ar an tarna iarracht ansan ag an gClár agus ag Seán Boyce, cúl agus dhá chúilín sa chéad leath. An ceann san ar fóraoil arís. Sin ceithre cinn de sheansanna ar strae sa dara leath go dtí seo ag an gClár agus airím an bainisteoir ag rá caithfimid na cinn san a chur thar an trasnán. Más ea, Zach Biggane anois istigh in ionad Daniel Murnane agus cinneadh ciallmhar b'fhéidir mar go raibh Murnane ar chárta buí. Níl aon athrú déanta go fóill ag an bhfoireann áitiúil. Seo chugainn arís Corcaigh ag iarraidh é sin a smachtú. Gan ach an t-aon chúilín amháin feicthe ón mbriseadh, sin ag teacht ó bhuille saor ag Barry Walsh. Deiseanna caillte go leor ag an gClár, áfach. Anois ruathar maith á dhéanamh. Isteach go dtí Michael Collins. Níl aon scór fós tráthnóna ag fear Chluain Lárach. B'fhéidir go mbeidh deis anois. Cur isteach ansan. Ó, céimeanna sa mbreis, a deir an réiteoir. Bhí camán mórthimpeall ar a cheann, shíl mise ag an deireadh. Ach bhí an réiteoir in aice leis an imirt agus tá Dónal Óg Cusack thíos fúinn. Tá sé breá sásta leis an díograis a thaispeáin siad ansan. Anois an buille saor le teacht ag Daniel O'Connell, cúl báire Chorcaí. Agus arís, beidh sé ag iarraidh an ceann san a chur isteach dtí imeall na cearnóige. 8 nóiméad go leith caite sa tarna leath. Cúilín amháin go dtí seo. Deis anois ag Daniel O'Connell. Ceann san ag taisteal ach ar clé is dóigh liom. Agus ar fóraoil. Tríú ceann go dtí seo ar strae ag Corcaigh. An dá thaobh, b'fhéidir, gan a bheith ag an caighdeán céanna is a bhíodar sa chéad leath. Mark Sheedy ansan. Beirt ó Chorcaigh. Tá sé faighte ag fear an Chláir sin é Jack O'Neill. Fé bhrú ansan. Blocáil maith déanta ag Corcaigh. Déanta go maith ag an deireadh ansan ag Ryan Deasy. Glantach an ceann san thar an líne. Poc sleasa le teacht don Chlár. Bainistíocht Chorcaí ansan ag iarraidh iad a ghríosadh. Tuigeann siad go bhfuil siad go maith san imirt fós. Ainneoin formhór na seilbhe ag Corcaigh nó ag an gClár. Anois roinnt imreoirí ag cur aithne ar a chéile ansan. Réiteoir ag coimeád súil ghéar ar chúrsaí an poc sleasa tógtha. An-chóngarach don líne coimeádtha laistigh ag an deireadh. Thar an líne Dermot Stritch ansan. An poc sleasa ag Corcaigh. Brú ansan air agus tógtha go mear ag an deireadh. John Murphy. Goidte thar n-ais ag Jack O'Neill. Seo chugainn an Clár, an ceann san ag tuirlingt. In airde a théann siad. Smachtaithe go hálainn istigh ansan ag an lánchúlaí James O'Brien ó Mhainistir Fhear Maí thar n-ais dtí'n cúl báire glanta ag Daniel O'Connell agus 10 nóiméad caite agus fós gan ach aon chúilín amháin feicthe ins an tarna leath anso i nDroichead Abhann Ó gCearnaigh. B'fhéidir go dtiocfaidh an tarna ceann anois. Seo chugainn Corcaigh. Amuigh ar an gcliathán an pas gan a bheith iontach agus ag an deireadh léite go maith ag an gClár agus deis tré Eoin McMahon teacht amach ansan. Imirt scaoilte ón dá thaobh. Iad beagáinín neirbhíseach, b'fhéidir, chomh maith. An-chuid ag brath ar bhua a fháil sa chéad leath. Buntáiste baile ag an gClár. Jack O'Neill arís. Go leor seilbh aige. Ceann san curtha isteach go snasta. Ó, sonc díreach ansan faighte ag Michael Collins. Michael Collins ag gearradh isteach. Seans ansan ag an gClár ar chúl. Ó, ag an deireadh blocáil ar chuma éigint ag Denis Cashman ach beidh buille 5 mhéadar agus 60 mar thoradh agus leoithne na gaoithe anois ag teacht anso. I nDroichead Abhann Ó gCearnaigh, seans maith ag Michael Collins ar chúl ach ag an deireadh imithe amach agus iarracht 5 mhéadar agus 60 le teacht anois don Chlár. Na scóranna mar a bheadh fiacla circe i ndáiríre sa tarna leath anseo. Barry Walsh an t-ainm amháin ar chlár na scór le buille saor ach ba cheart go gcuirfidh Fred Hegarty an ceann san anois thar an trasnán don Chlár agus an bhearna a mhéadú thar n-ais dtí cúl babhta amháin eile. Eitleán eile ag dul isteach dtí Aerfort na Sionainne. A súil ar fad ag Hegarty ar an dá chuaille os a chomhair. Scór ag teastáil ón gClár agus ón gcluiche go deimhin. Nach bhfuil chomh maith sin sa tarna leath. Hegarty. Ceann san ag taisteal agus ar fóraoil. Sin dosaen anois ar strae ag an gClár. Agus, bhuel, cé go bhfuil formhór na seilbhe acu, tá siad in uachtar. Níl a rian san ar chlár na scór agus an réiteoir anois ag labhairt le Diarmuid Stritch agus le John Murphy. Bhíodar in adharca a chéile ansan ó chianaibh. Foláireamh tugtha. Chéad chur isteach ar a chéile eile agus taispeánfaidh sé cárta, tá mé cinnte. Anois athrú eile le bheith déanta ag Corcaigh ansan. Uimhir 22, sin é Oisín Fitzgerald ó Chumann Naomh Caitríona le teacht isteach nuair a bheidh an chéad bhriseadh eile déanta go maith ansan ag Jack O'Neill. Go leor seilbhe ag O'Neill, cur isteach ansan, shíl mé. Réiteoir ag tabhairt buntáiste b'fhéidir. Deis ansan ag Stritch, an ceann san ag casadh agus ceann eile. 13 cheann anois ar fóraoil ag an gClár agus an t-athrú sin ag Corcaigh. Timmy Wilk ón gCóbh ag fágáil na páirce. Agus Oisín Fitzgerald teacht isteach ina áit siúd. Tá sé dhá athrú déanta ag Corcaigh. Níl aon athrú déanta go fóill ag an gClár, tá siad sásta leis an bhfoireann atá amuigh ann ach ba bhreá leo cúpla scór eile a fheiscint ar chlár na scór. Anois deis ag an gClár. Slua mór de lucht leanta áitiúil istigh anseo. Deis ag Jack O'Neill ar an dtaobhlíne ach an ceann san arís ar fóraoil. Ní féidir na cinn sin a chur thar an trasnán. Lucht an Chláir ag argóint ansan fé rud éigin a chonaiceadar agus iad ag rá nár tháinig aon bhuntáiste as sin ach níl ach fear amháin i bhfeighil agus sin é fear Thiobraid Árann. Alan Tierney agus seo chugainn an Clár ansan chun an cosaint a dhéanamh tré James Hegarty. Imirt briste go maith, tá sonc faighte ansan. Fred Hegarty atá ciontach, ní dóigh go raibh sé ag iarraidh ach sé an lánchúlaí James O'Brien atá sínte ansan, seo chuig an cárta buí, táim cinnte ag an staid seo do Hegarty. Cluiche beagáinín teasaí le cúpla nóiméad anuas, gan an saghas rithim céanna ann is a bhí. Ó, cárta dearg! Cárta dearg ansan! Fred Hegarty, shíl mé go mbeadh cárta buí aige, bhuel, dhein sé teangabháil leis an gceann is dóigh liom. Agus, bhuel, tá an Clár taobh le 14 anois. Hegarty díbeartha den pháirc. Athrú eile anois le bheith déanta ag Corcaigh agus Ross O'Sullivan ó na Piarsaigh ag teacht isteach. Fágann na páirce tá Mark O'Brien agus níor thosaigh Ross O'Sullivan. Tá cóir leighis fós á chur ansan ar James O'Brien ach an Clár Taobh le 14 agus Hegarty díbeartha den pháirc. Tá Terence Fahy ag dul thíos ansan chun labhairt leis an maor. Conach an domhan air agus, bhuel, ní athraíonn réiteoir nó maor a gcinneadh ariamh. Agus an athródh sé sin an cluiche? Bhuel, tá ceathrú uair a chloig fós le dul anseo i nDroichead Abhann, Carna. Ach bhí fógra agus foláireamh tugtha le seachtainí, aon saghas teagmháil in aon chor le clogad nó ceann, cárta dearg agus sin mar atá tar éis tarlú anseo. Seilbh istigh ansan ag Corcaigh, bhfuil buille éirice? Tá buille saor meallta. Bainisteoir breá sásta ansan, sin é Noel Furlong. Cluiche ag casadh i bhfabhar Chorcaí, braithim ag an staid seo. Anois Barry Walsh arís. Fós ceathrú uair a chloig caite sa chluiche sa darna leath agus níl ach cúilín amháin feicthe. Cé a chreidfeadh é sin? Deis anois ag Walsh an bhearna sin a laghdú go dtí cúilín. Go dtí seo tráthnóna tá 7 gcúilín aige. Ceann seo thar an trasnán agus an bhearna is lú eatarthu. An t-ochtú ceann ag Barry Walsh. Agus gan aon scór fós sa tarna leath ag an gClár. Anois oiread le 14 fé bhrú anseo. Geansaithe dearg ar fad anois atá le feiscint anseo. Clár ag troid ag iarraidh seilbh a dh'fháilt thar n-ais. Tré Eoin McMahon. Briseadh áfach istigh agus roinnt imreoirí plúchta. Réiteoir ag scaoileadh den imirt leanúint ar aghaidh. Liúirigh ón lucht leanta á rá nach bhfuil siad sásta le rud éigint ansan. Deacair a fheiscint agus an oiread sin imreoirí istigh, an Clár ansan, fad na talún, seanstíl na hiománaíochta, rás chun seilbh anois anso agus buaite ag Corcaigh, beidh an tarna seans ag an gClár ag cromadh síos chun é a phiocadh ansan tá Eoin Guinane. Smacht ag an deireadh ag Diarmuid Stritch, 2 chúilín go dtí seo, an Clár ar an ionsaí, an ceann san laistigh den chuaille ag an deireadh, thóg sé 16 nóiméad go leith don Chlár scór a aimsiú ach liúirigh an Clár le reachtaint anso, an tríú cúilín ag an lántosaí agus Stritch agus an Clár ar chlár na scór ar deireadh sa tarna leath. 2 chúilín arís eatarthu. Cuimhnigh go bhfuil 14 seans curtha ar strae ag an gClár, an buntáiste ansan á tabhairt ag an réiteoir. Lámh curtha síos aige anois agus níor tháinig aon bhuntáiste, seilbh thar n-ais ag Corcaigh agus deis acu siúd teacht arís. An cluiche in airde dhéine amuigh anois, an-chuid ag brath ar 2 phointe imeartha tríd ansan dtí John Wigington Barrett. Fuair sé cúl sa chéad leath, cúilín ansan aige agus an bhearna thar n-ais dtí cúilín arís. Gluaiseacht maith ansan ag Corcaigh. Cúilín eatarthu arís anseo. Slua mór bailithe isteach. Clár ag cuimhneamh ar athrú a dhéanamh, beirt ag taobhú ar an taobhlíne. Seo siad ag iarraidh athrú a dhéanamh nuair a bheidh an chéad bhris eile. Leanfaimid an aicsean. Calaois ansan feicthe ag an réiteoir. An fear a thiocfaidh isteach dóibh, uimhir a 20, Danann Fox agus fear Chluain Fhia, Caoinse. Danann más ea le teacht isteach ar fhoireann an Chláir. Beidh buille saor acu chomh maith. Ag fágáil na páirce ansan tá Jamie Mylan agus a chuidse déanta anso don Chlár. Cúilín eatarthu anso. Dosaen nóiméad den am fágtha. A chuidse déanta tráthnóna ag Jamie Mylan agus cluiche maith imeartha. Ach buille saor ag Contae an Chláir agus ag James Hegarty. Níl aon scór go fóill. Bhí cúpla deis i bhfad ón gcúl sa chéad leath ach seans scórála anois dar ndóigh mar go bhfuil Hegarty imithe den pháirc ar an gcárta dearg. Tá an cárta, nó tá an brat imithe in airde ansan. Céad scór ag James Hegarty. 2 chúilín eatarthu arís. Athrú eile anois le teacht don Chlár. Calaois agus buille saor le teacht chomh maith do Chorcaigh. Uimhir 17 ag teacht isteach ar fhoireann an Chláir, sin é James Horgan ó Chora Finne. Agus címid arís ansan cé bheidh ag fágáil na páirce nuair a bheidh an chéad bhris eile. An buille saor le teacht do Barry Walsh. Dul trasna, gan an ceann san a thóg go dtí seo tráthnóna, 8 gcúilín aige. Deis an bhearna is lú a chur idir na foirne babhta amháin eile. Críoch maith againn anseo. An-mhaith go dtí seo. Ceann san curtha isteach. Tá an maor sásta. An t-ochtú ceann nó an naoú ceann go dtí seo aige siúd agus uimhir 15 ag fágáil na páirce Michael Collins. Athrú más ea déanta ansan ag an gClár. 1-13 le 1-12. An bhearna is lú eatarthu ansan agus an Clár agus an briseadh ansan ag Diarmuid Stritch. Cluiche maith imeartha ag an lántosaí curtha thar an líne ansan ag an deireadh. Corcaigh agus seans anois acu siúd. Kilroy leis an bpoc sleasa ag tuirlingt contúirteach istigh ach ag an deireadh clúdach maith thiar ansan ag Corcaigh agus seans teacht amach céimeanna ansan. Ceart ansan ag an réiteoir agus tá lucht leanta an Chláir breá sásta leis an gcinneadh sin. Déarfainn gurb é James Hegarty a thiocfaidh aníos arís. Deis maith ansan ag an gClár an bhearna a shíneadh amach arís. An Clár ag taisteal dtí Dún Garbhán an tseachtain seo chugainn, Corcaigh sa mbaile i bPáirc Uí Chaoimh le Tiobraid Árann. 10 nóiméad fós le dul anseo i nDroichead Abhann Ó gCearnaigh. Seans ansan an bhearna a shíneadh amach dtí péire arís. Ceann san oibrithe isteach agus gan dearúd ar bith imithe thar an trasnán ansan más ea. Cúilín eile ansan ag an gClár. Gach scór, gach seilbh ana-thábhachtach ag an staid seo. Ó, níl aon calaois ansan a deir an réiteoir. Agus fear a tháinig isteach mar ionadaí a fuair an cúilín sin. James O'Regan. James O'Regan ba cheart dom a rá. Tá fíorbheagán solais anseo ins an mbosca tráchtaireachta. Déanaimis an gnó seo chugainn Corcaigh arís. 2 chúilín eatarthu. Blocáil maith déanta ansan ach seilbh i gcónaí ag Corcaigh. Thóg sé céim sa mbreis ansan ach an réiteoir ag scaoileadh leis an imirt ach ag an deireadh ar fóraoil. Níl ann ach an ceathrú ceann ar strae ansan ag Corcaigh. 14 ceann ar fóraoil ar an dtaobh eile ag an gClár. Poc amach mear ansan ag Mark Sheedy. Smacht ag Stritch. Dul ar ruathar. Cluiche maith imeartha aige siúd ag tabhairt fé chúilín. An ceann san ag taisteal, ag taisteal agus thar an trasnán. Éist le lucht leanta an Chláir breá sásta ansan. An ceathrú cúilín ag fear Chluain Lárach. Agus cúl eatarthu arís anso. Calaois agus buille saor ag Corcaigh. Lean sé sin leis an lucht leanta áitiúil agus an réiteoir anois dul i mbun cainte leis an lánchúlaí Fionnán Treacy. Tá sé siúd cárta buí dá chuid peacaí ansan. Cuimhnigh go bhfuil an Clár taobh le 14 agus cárta dearg ar an spota taispeánta do Fred Hegarty. Athrú le teacht ar ball agus uimhir 24 Ronan Keane le teacht isteach ar fhoireann an Chláir. Barry Walsh le deis éasca ansan do Chorcaigh. Ansan iarracht aige, cruinneas aige, iarracht uimhir 10 ansan aige siúd agus fágann na páirce ansan. Tá Matthew O'Halloran, an bheirt lár páirce más ea imithe ag an gClár. Go leor reatha déanta ag an mbeirt anso tráthnóna. Cúl agus 15 cúilín ag an gClár, cúl agus 13 cúilín ag Corcaigh agus, bhuel, an t-am ag imeacht anso. 7 nóiméad den am. Corcaigh ar tí athrú eile a dhéanamh chomh maith agus Matthew Barrett ó Carraig Tuathail ag teacht isteach. An lámh in airde ag an réiteoir, ag tabhairt buntáiste do Chorcaigh. Níor tháinig aon bhuntáiste, beidh buille saor eile ansan ag Barry Walsh. Agus deis an bhearna is lú a chur idir na foirne. Lucht rúnaíochta i mbun chúraim ansan, na písíní páipéir á líonadh agus an t-athrú sin le bheith déanta ag Corcaigh. Oisín Fitzgerald ag teacht isteach. Focal le cluas ansan ó Dónal Óg ag rá cad tá le déanamh. Ag fágáil na páirce ansan Ryan Deasy. Cosa úra ana thábhachtach ag an staid seo. Sé nóiméad fágtha. Deis ansan ag Barry Walsh. Gach seilbh, gach scór chomh tábhachtach ag an staid seo. Ansan tiomáinte isteach ag Walsh agus é sin ar fóraoil. Beag atá caillte go dtí seo tráthnóna aige ach ceann tábhachtach imithe ar strae ansan. Poc amach mear ag Mark Sheedy, fear áitiúil anso. Ag iarraidh breith air ansan, ionadaí an Chláir, sin é Dannon Fox. Corcaigh ag teacht arís. 2 chúilín eatarthu ansan. 5 nóiméad go leith fágtha agus pé méid am cúitimh gortaithe cuirfidh Alan Tierney leis. Seilbh smachta ag Corcaigh. Tá siad ag bogadh go maith. Fear sa mbreis acu. Deis ar scór an ceann san oibrithe isteach ach arís ar fóraoil ansan a deir an maor. Sé cheann ar strae. 2 cheann as a chéile ar fóraoil ag Corcaigh. Agus briseadh ag deireadh ag Barry Walsh. Seo chugainn arís é. Bhuel, tá beirt ansan in adharca a chéile ag cur isteach ar Walsh. Calaois, tógfaidh an fear chéanna é agus deis an bhearna a laghdú. Robert Loftus anois ó Éire Óg Inis ag iarraidh teacht isteach ar fhoireann an Chláir. Tá sé ceathrar tugtha isteach ag Terence Fahy san tarna leath anseo. Beidh air fanacht ar feadh tamaillín. Seo chugainn anois Barry Walsh. Ceann deireanach ar strae an ceann seo tomhaiste foirfe thar an trasnán ansan. 11 cúilín ag Barry Walsh. Dá scór deireanach ag Corcaigh anseo. Agus ciallaíonn sé nach bhfuil eatarthu anseo ach an bhearna is lú, cúilín eatarthu. An t-am ag imeacht. Rith an ráis le Corcaigh le cúpla nóiméad agus cuimhnigh fear breise ansan acu chomh maith. Deacrachtaí ansan ag an Clár. Tá siad ag tuirsiú chomh maith. Briseadh ansan ag Corcaigh. Seans ar chúilín an comhscór. Obair mhaith á dhéanamh ag Barrett an ceann san. Oibrithe isteach sin cúl agus 3 chúilín anois ag fear Chumann Barra Naofa, John Wigington Barrett. Agus na foirne cothrom, níl ann ach don tarna bhabhta. Scór maith ag Corcaigh. Cúl ar chúl, cúilín ar chúilín, gob ar ghob, 3 chúilín as a chéile ag Corcaigh ach tá siad fós ar comhscór, an chéad scór eile anois thar a bheith tábhachtach. Rith an ráis, bhfuil calaois ansan? Níl, a deir an réiteoir, an lucht leanta áitiúil agus, bhuel, bhíodar ag lorg go mbeadh calaois ansan agus buille saor. Rás ansan ag an deireadh. I bhfabhar an Chláir agus thar n-ais dtí an ionadaí, fear Éire Óg, sin é Robert Loftus. Clár anois ag tuirsiú, fear sa mbreis ag Corcaigh, an ceann san áfach thar an líne agus bronntanas seilbhe é sin dos na Corcaígh. 3 nóiméad le dul. An roinnfidh siad na pointí nó an mbeidh an lá le ceachtar dos na foirne? Sin í an cheist. 3 scór deireanach cuimhnigh tar éis teacht do na cuairteoirí anseo. Sleasa Chorcaí imithe ar strae ansan. Ó, bhuel tá cur isteach ar an gceann ansan ar Eoin Mahon. Fuair sé gualainn ard agus sí an cheist anois ná dath an chárta. Ben Walsh atá glaoite trasna. Déanaimse amach más rud é go bhfuair Fred Hegarty. Ó, tá an t-ádh leis. Ben Walsh ansan. Agus, sea, bhuel, an tarna cárta buí. Ní fhaca mé le bheith macánta an chéad cheann aige. Ach tá an cárta dearg ansan, más ea, cárta dearg agus Ben Walsh imithe isteach, 2 chárta buí agus cárta dearg, sin ceathrar déag an taobh. Ach níos tábhachtaí ansan don Chlár, tá buille saor agus deis ag James Hegarty, cúilín amháin aige níos túisce. Brú anois ar fear Eidhneach Chill na Móna, an ceann san ag taisteal ach ar clé is dóigh liom. Tugtha aníos ansan istigh ag Corcaigh agus déanta go maith ag James O'Brien. 2 nóimeat den am fágtha ansan. Aon chomhartha feicthe fós ó thaobh am cúitimh gortaithe. Ní fhacaíomar ach 2 chúilín sa chéad cheathrú den tarna leath. Ach go leor scóranna ó shin. Seo chugainn an Clár. B'fhéidir go ndéanfadh cúilín amháin eile an gnó. Deis ansan. Ceann seo tiomáinte isteach agus oibrithe ag an deireadh thar an trasnán ag Jack O'Neill. An Clár gafa chun tosaigh. Scór maith ansan. Díograis san imirt ag O'Neill. Bhí go leor seansanna níos túisce, chruthaigh sé scóranna, ach ceann dá chuid féin anois agus an Clár gafa cúilín chun tosaigh arís. 1-16 le 1-15. Cluiche maith. Dá thaobh le ceathrar déag. Barry O'Flynn ansan ag iarraidh breith air. Ach ag an deireadh, an maor á rá gur poc sleasa a bheidh ann agus i bhfabhar an Chláir a bheidh. Ní hea, i bhfabhar Chorcaí. Ceart dom a rá, níl calaois ansan, ní bheidh siad ag iarraidh calaois a chéile ansan. Seilbh ansan i gcónaí ag Ross O'Sullivan. Blocáil maith déanta. An Clár ag troid, an tarna seans ansan, an pas gan a bheith iontach ag Barry O'Flynn. Tá sé plúchta, an bhfuil calaois? Tá! Tá go deimhin, díreach os comhair an réiteora. Níl aon cheist fé agus ní bheidh straon ar bith ag Barry Walsh. An ceann san, tá sé scríofa síos agam ag an staid seo, an ceann san a chur thar an trasnán agus na foirne a chothromú don tríú babhta ar 1-16 an taobh agus sinn ag dul isteach in am cúitimh an ghortaithe anseo i nDroichead Abhann Ó gCearna. 20 soicind den am. Barry Walsh, an-chruinn go dtí seo, 11 ceann aige. Ceann uimhir 12 anois le teacht agus 4 nóiméad le dul in airde ansan ó thaobh am cúitimh an ghortaithe. 4 nóiméad díreach fógartha. Barry Walsh thar an trasnán. Táimid ar comhscór arís, 1-16 an taobh. Agus, bhuel, 4 nóiméad an dá thaobh anois le 14, an dá thaobh le 1-16 ar chlár na scór. An mbeidh buaiteoir? Sin í an cheist. Briseadh i bhfabhar Chorcaí ach caillte ansan. Déanta go maith ag Jack O'Neill. Fuair sin cúilín deireanach don Chlár ag ciorclú trasna roimh céim sa mbreis. Níl, a deir an réiteoir. O'Neill. Tá beirt chosantóir istigh. Tá tosaí amháin. Buafaidh an bheirt ar an toinn amháin formhór na n-amanta agus Cillian O'Callaghan ansan ó Dún Gúirne. Bhí ciúin go maith go dtí seo. Ach tá calaois ansan feicthe ag an réiteoir chomh maith. Agus buille saor le teacht do Chorcaigh. 4 nóiméad d'am cúitimh gortaithe fógartha. An chéad cheann geall le bheith caite. Agus Daniel O'Connell arís. Go leor seansanna aige níor scóráil sé go fóill. Tá an ceann seo i bhfad ón sprioc. Beidh sé ag iarraidh é a chur isteach agus duine éigin a fháilt chun seilbh a bhuachan. Sin an plean ag Corcaigh. Scaoileann O'Connell fé. Seilbh an rud is tábhachtaí. Tá sé ag stritch. Níl. Tá sé ar ais ag Corcaigh. Deis ansan, an ceann san ag tuirlingt gairid. Tiocfaidh Mark Sheedy amach agus fear Dhroichead Abhann Ó gCearnaigh ag dul trasna ansan agus deis dul ar ruathar ag Joe Casey ó Chill Mháille. An pas gan a bheith iontach agus goidte thar n-ais ag Daniel Murnane. Troid chun deireadh ón dá thaobh. Cluiche réasúnta maith i ndáiríre agus ag an deireadh, coimeádaithe laistigh ar chuma éigin ag Corcaigh. Seo chugainn arís iad ceann contúirteach ag tuirlingt ag iarraidh é a dh'fháilt ansan tá Zach McGann. Bhfuil calaois ansan? Tá siad in adharca a chéile beirt ach ag an deireadh an Clár ag déanamh dóthain. Curtha dá bhuille ansan ag an deireadh ag Corcaigh agus ag John Murphy. Cluiche maith go deireadh. Calaois a deir an réiteoir, fear an Chláir sínte. Beidh poc saor amach ag muintir Dhál gCais agus cárta eile le teacht chomh maith, cheapfainn. Réiteoir ag labhairt le Barry O'Flynn. Sin ceist ná dath an chárta. Fear an Chláir sínte i gcónaí. Dearg ar an toirt ansan agus fear na Sáirséalach, Barry O'Flynn, díbeartha den pháirc. Tá 13 anois ag Corcaigh, Ben Walsh agus Barry O'Flynn imithe agus Fred Hegarty níos túisce don Chlár. Más ea, 14 ag an gClár, 13 anois ag Corcaigh agus cé nach raibh salach i ndáiríre, seachas cúpla eachtra anseo is ansiúd, tá 2 nóiméad go leith caite, nóiméad go leith más ea, fanta anseo i nDroichead Abhann Ó gCearnaigh. Agus an buntáiste, sé sin an buille saor le teacht ag Mark Sheedy. Deis amháin eile b'fhéidir a dhéanfadh an gnó anseo tráthnóna, in airde a théann siad. Seilbh istigh ansan ag Seán Boyce, an-mhaith sa chéad leath, ciúin sa tarna leath. Ag iarraidh breith air ansan tá James Horgan. Bhuel, iarraidh Gary Owen le tuirlingt ansan. Clibirt imreoirí. Nóiméad glan atá fágtha ansan. Déanaimse amach go ndéanfadh scór amháin eile an bheart do cheann de na foirne anseo. Amach thar an líne agus an poc sleasa. An ceann seo curtha isteach sa seastán. Cnoc ar mhuintir an Chláir agus ag an deireadh an cinneadh aistrithe thall agus i bhfabhar an Chláir a bheidh. Is dóigh liom an ceart ansan. Anois. Bhfuil duine éigin ag cur isteach? Sin í an cheist. An clog ag rá go bhfuil 30 soicind fágtha. Sin bog isteach. Beidh buille saor anois. An mbeidh? Beidh, go deimhin. Nó an poc sleasa, deacair a dhéanamh amach ach tá an sliotar ag an réiteoir agus tá sé ag an gClár. Agus tá deis anois an ceann san a chur thar an trasnán. Agus b'fhéidir an cluiche a bhuachaint. Níl ach 5 soicind fágtha den 4 nóiméad. Seo deis tábhachtach don Chlár. Tá siad ar comhscór don tríú bhabhta. Cúilín a bhuafadh an cluiche más féidir é seo a threorú thar an trasnán. Tá sé imithe ar strae, ó a Thiarna! 15 ceann de sheansanna ar fóraoil ag an gClár. Beidh siad san costasach, déanaimse amach, an réiteoir Alan Tierney ag féachaint ar an uaireadóir agus an fheadóg dheiridh séidte ansan, na pointí roinnte, pointe an taobh le tógaint abhaile, go leor seilbhe agus seansanna ag an gClár, Corcaigh ag troid thar n-ais agus ciallaíonn sé sin pointe amháin araon agus iad ag fágaint cluiche réasúnta maith ach, bhuel, iad críochnaithe ar comhscór. An scór deireanach anseo i nDroichead Abhann Ó gCearna, 1-16 ag an gClár, 1-16 ag Corcaigh, na foirne cothrom. In airde ag an spota ceart agus tá deis istigh ansan ag an gClár ar a gcéad scór, an ceann san ag dul isteach. Tá an maor sásta, Seán Boyce, leis an gcéad scór go dtí seo. Deis b'fhéidir anseo so. Ó, ana scil ansan ag Seán Boyce. Uillinn ana ghéar ach an ceann san oibrithe isteach. B'fhiú fanacht an ceann seo. Seán san. Gearrtha tríd ansan tá Diarmuid Stritch, fear Chluain Labhra. Tá spás anso ag an Clár an pas beagáinín iomarcach. B'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh. Neadaithe sa líontán ag Seán Boyce. Anois deis ag Corcaigh. Fé bhrú ansan a bhí John Wigginton Barrett. An ceann san ag taisteal. Sárchúilín ag an leath-thosaí láir. Cúl glan eatarthu. Deis eile ansan. Tá sé sin treoraithe thar an trasnán. Brabnasú. T-aon locht b'fhéidir ná an míchruinneas. Spás ansan ag Eoin McMahon. Féach an spás os a chomhair. Ceist anso fé chosaint Chorcaí. McMahon thar an trasnán. Ó tarraingt ar gheansaí Diarmuid Stritch ansan, fear Chluain Labhra, chruthaigh sé an chéad chúl dóibh ag dul ar ruathar maith ansan, deacrachtaí ag an Clár é a smachtú, spás ansan ag an lántosaí agus sárchúilín ag Stritch. Deis anois ag Corcaigh, seans ar chúl an ceann san oibrithe isteach agus isteach sa líontán ag John. Cur leis an bhfeachtas, deis anois ag Corcaigh. Barry Walsh, na cúilíní go dtí seo ó bhuillí saora agus buille 5 mhéadar go 60, ceann ón imirt anois aige. Amach ag an deireadh. Diarmuid Stritch, fuair sé cúilín maith níos luaithe, an ceann san ag taisteal, an tarna cúilín ag an lántosaí. Fear Chluain Labhra. Smacht ag an deireadh ag Diarmuid Stritch, 2 chúilín go dtí seo. An Clár ar an ionsaí, an ceann san laistigh den chuaille ag an deireadh. Thóg sé 16 nóiméad go leith don Chlár scór. Anois an-chuid ag brath Ar 2 phointe oibrithe tríd ansan dtí John Wigington Barrett fuair sé cúl sa chéad leath, cúilín ansan aige agus an bhearna thar n-ais dtí ruathar. Cluiche maith imeartha siúd ag tabhairt fé chúilín an ceann san ag taisteal, ag taisteal agus thar an trasnán. Éist le lucht leanta an Chláir breá sásta ansan. Ag tuirsiú chomh maith, briseadh ansan ag Corcaigh. Seans ar chúilín an comhscór, obair mhaith a dhéanamh. ag Barrett an ceann san oibrithe isteach sin cúl agus 3 chúilín anois ag ó shin. Seo chugainn an Clár. B'fhéidir go ndéanfadh cúilín amháin eile an gnó. Deis ansan. Ceann san tiomáinte isteach agus oibrithe ag an deireadh thar an trasnán ag Jack Ó.